ខ្ញុំសូមអញ្ជើញអង្គុយចុះអង្គជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាមុននឹងឲ្យកលាមជីអាននៅកំណត់ហេតុ ស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីបន្តអង្គជំរះសូមប្រកាសនៅសក្តិសម្រេចតបទៅនឹងសំណើសុំរបស់មេធាវីការពារក្តីនេះខាងក្រោមអង្គជំរះក៏ទំគាល់ឃើញថាសំណើដែលដាក់ដោយមេធាវីការពារក្តីក្នុងការពិនិត្យឡើងវិញនៅបញ្ជីនៃកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីដែលត្រូវអាននៅក្នុងអង្គឡុងពេលសំណាកាអង្គជំរះនឹងត្រួត ពិនិត្យឡើងវិញនៅបញ្ជីនៃកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីដែលកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីណាត្រូវអាននៅក្នុងសមណការហើយកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីណាខ្លះដែលគ្រាន់តែត្រូវសង្ខេបឬត្រូវកំណត់អត្តសញ្ញាណនៅក្នុងអំឡុងពេលនេះផងដែរជាការអនុវត្តអង្គជំរះនឹងបន្តការអាន នៅកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីពេញលិញទៅតាមការប្រឆេទដែលបានកំណត់នៅរុស្ស៊ីនេះជាកិច្ចបន្តចាត់លោកស្រីសៃកុលវិធីអាននៅកំណត់ហេតុរបស់សាក់សីកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាក់សី គុងផៃដែលមានលេខ D28/1 D53 D54 និង D48/2 កាវយ៉ាឡៃ សហជីពក្រុមសើបអង្កេតសំណុំរឿងព្រំបន្ទាន់លេខ 002 ចុះថ្ងៃទី 14 ខែសីហាឆ្នាំ 2006 លេខសើបសួរ 001 ចុះថ្ងៃទី 18 ខែកក្កដាឆ្នាំ 2007 កំណត់ហេតុនៃការស្ដាប់ចម្លើយសាក្សីឆ្នាំ 2007 ខែធ្នូ ថ្ងៃទី 27 នៅវេលាម៉ោង 9:30 នាទីនៅអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាយើងសូមសូរិយាជាអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញដែលត្រូវបានចាត់ដោយដីកាចាត់ឲ្យស៊ើបសួរជំនួសរបស់សហជីពក្រុមស៊ើបអង្កេតចុះថ្ងៃទី 26 ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 2007នៅថ្ងៃទី 19 ខែធ្នូឆ្នាំ 2007 យើងបានជួបសាក្សីឈ្មោះកុងផៃនៅផ្ទះរបស់គាត់ដែលគាត់ជាប់រវល់គាត់សំណូមពរយើងសួរគាត់នៅអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជានៅថ្ងៃទី 27 ខែធ្នូឆ្នាំ 2007 វិញបានឃើញច្បាប់ស្ដីពីការបង្កើតអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញចុះថ្ងៃទី 27 ខែតុលាឆ្នាំ 2004 បានឃើញវិធាន 24 28 និង 60 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញបានកត់ត្រាយកចម្លើយពីឈ្មោះបច្ចុប្បន្នកុងផៃជាសាក្សីដែលបានផ្ដល់ព័ត៌មានស្ដីពីអត្តសញ្ញាណដោយខាងក្រោមឈ្មោះកុងផៃឈ្មោះបដិវត្តខ្មៀនកើតនៅឆ្នាំថ្ងៃទី 4 ខែ 5 ឆ្នាំ 1960 ជននេះបានប្រកាសថាខ្លួនចេះអានសរសេរនិងយល់ភាសាខ្មែរហេតុដូច្នេះច្បាប់ដើមនៃកំណត់ហេតុនេះត្រូវបានសរសេរជាភាសាខ្មែរយើងបានជូនព័ត៌មានរួចហើយដល់ជននេះថាការស្ដាប់យកចម្លើយនេះនឹងត្រូវថតយកសំឡេងឬរូបភាពជននេះបានប្រាប់យើងពីទំនាក់ទំនងរបស់គេ
Chiem Suor nâng chôn trâu cháu nâng đam bận đăng rốt bạc bên ní thá Khmer. Chôn ní bàn sbót sớp tam bà nhát nây vị thiên mà phải buôn nây vị thiên tây khnông nây ong chung nông chung rè vị xa mạnh. Dương bàn prap đọt chôn ní ông pi sất mần thơ sạc khay cám bỏ chăng nâng khuôn ánh sớp tam bà nhát nây vị thiên mà phải bạm bấy nây vị thiên tây khnông nây ong chung nông chung rè vị xa mạnh. Nâng miên sất miên mê tử vi ca bia phong đài. Xua chá lời. So so, à so cắt rộ bó, chú mua xâm sổ đi giá trên nẹ sơ bằng kết nây ong chú nôn rác vị xa mạnh. Ca bí thang ngay đọc rằm bí mê xá, chá năng mươi bóng rằm buôn rồi chất sập rằm, lộp nơi ai ná, vừa vấy. Cơ phở. Nhóm nơi thơ cá, khá nông ong gặp hiếp chá lộp, không biên ní, sọc cầm bông trò lách, khát cầm bông chá năng. Nhóm đặc sắc biến vì không tới xa mò rập hù mốc nơi sắc biến bồ. Sắc biến này cứ kháng ơn cập hiệp chá lộp khống trên nẹ thơ sái bàn toàn. Mê chá lộp khống chá mua tà bướn trên nẹ sắc còn bông trò lại đài. Miến tà giấm chia bà thiên vô thiê sắc. Nẹ đài khá nhóm dọc sắc biến tự áo cứ cầm lắng chá lộp khống đài. Tái trên nẹ chăm vay tì hiến lôn nol, đạch mần aoi cầm lắng lôn nol, miên tùm nẹ tùm nông khỉa. So so, xôm lốc riệp rộp, bì ca chanh tầm ná, bì cầm bông chân năng mọc nông bình. Cơ phở. Đám chân năng mùi bòm bòm buôn rồi chất sập bòm muối, nhóm chanh bì khôm mọc nông bình. Miên khỉa bay nẹ, mọc bì khôm đôi khỉa, slap mà nẹ tiết rùa. Chú mua sệt, nâu phung, kreng, tà ái, không biên ní, sọc cầm bông trò lách, khát cầm bông chân năng. Sệt riêng nâu xa la phật phơn tạc máu, đài, tay mận bán thơ ca nâu xo mà phay mùi tể. Nhóm mận đăng nẹ ná, tờ dọc nhóm bì không tể, bố kê tờ dọc bề dục. Nhóm riêng nâu xa la tạc máu, ơ bê bày khai mà phay bạm bày thang ngày. Riêng kháng dô thía, miễn bỏ thiên chú mô dạy, tổ tuôn kháng bạch chạy kết tế, dô thía. So so, bê ná ban lộp mọc đó so mọc hay muối. Có phỏ, nhóm ban tờ nơi ông gặp hiếp dụ bạch chốn, nơi tam đoan tình lê kháng tập bốn, tạc máu, ơ bê mùi bằng. Tớp nhóm mọc nơi ạ tay tạc cục bầy xó, nơi chân năm mùi bòm bòm bùn rồi chất sập bòm bì. Nhóm nơi tì ní, ơ mùi vô xa, đàm đốn, stung sở, nơi con cục má, miên khía rộp rồi nẹ. Nhóm sko chú mù trì, chìa bét cục má nơi bây xò. Ây lấy, mình đăng nơi ai nà, cốt riêng đồng bón, xong bòl chè, đồng ná đồng rấy, sọ xa lột. Krai mộc, nhóm mộc nơi băng tùng bùn, sọc sài prang, đám chai thái, ơ mùi prang, miến bỏ thiên krom chmu phốn, bị ca đầy mặc hàng, bay khía tăng pi Việt Nam chồn. Krai mộc tiết, nhóm mộc nơi thai đầm nắm, đám lập bờ, sân đại xiên, nơi kháng thập bông bệt chút, nơi à kia thmo bày chón, khơi miến khnó, miến chiêm bỏ lạ, miến xạ sọp, nông bạc đi vên cọp ruôi hàm bạc đầy. Mơ tớ đôi chìa cục đã tớp tài chốc đồng ná thamay thamay. Tài mần đăng nẹ tố chìa nẹ nà. Nhóm mần chám bỏ thiên thống nơi tì nì tề. Nhóm nơi tì nì ơ bê mùi rột đấu tật đọc lại. Xó xó, krai mốc giang mạch tiết. Cơ phò. Nhóm mộc nơi môn tí so mà phay mùi. Chú mua phôn đọt đà nút, chiên nẹ tờ dọc nhóm mộc. Nơi bẹt con đá, mùi bòm bòm bùn rồi chất sập bòm phí. Nhóm mộc so mà phay mùi, đọm bốn, nơi krom ca phía. Tam rộ bòn, miến bò thiên chú mua, mồ. Cát bư slap chân năng mùi bòm bòm bùn rồi chất sập bòm bầy. Miến chú mua hiến, chia xa cà rấy đô bên khỉa. Ây lớn, mình đăng nơi ai nà. Các
Kal, Chnam, Wipom, Protein Lermo, Chmu Sri, Kan Kong Ha, A Low, Mundung, No Anna, Kal, Wipom, Protein Banto Moktit, Knum Mancham, Protein Tom, Good Dutch, Knum Manscore, Pote, Sosa, Lok No Kapir, Kankrau, Kern Away Clah, Gurpaw, Knum Kern Gay Norm Netto, Jane Joel, Knum Anniat, Baltvia, Tam Kang, Score Jum Nam, Mok Net Swojum Lai, Dai Jane Joel, Min Chmu Toy, Rien Saw, Poor Dom Nal Joel, A Low, Mundung No Anna, Kal, Muipon, Prambunroy, Jets of Prambun, No Ruo. Chnam Muipon, Prambunroy, Jets of Prambay, Knum Ban Kern, Junjit Amarik by Net, Nom Joel, Trock Knum Yim. Dai Jitrock Hank Bong, Trock Knong bun top cock near. Knum kern doch ho chan some rhyme. Joel mock sore. Bun top mock. Knum yok by the eye net tomanet. Knong chum lamp by net no. Kern doch compong sore chum lime manet no. Pro sock crow home. Ruin. Wang dabs ma. Some ball saw. Mean roam trung. Slit cow clay. Mun doch sore manet ni. ពាក់អាវប៉ារ៉ាយឺតដៃខ្លីក្រោយមកហៀងដែលដូវវិញយាមយកប្រាប់ខ្ញុំថាគេយកបីអ្នកនេះចេញហើយមិនដឹងទៅណាទេហើយបាត់រហូតពេលខ្លះខ្ញុំបានយាមតាមបន្ទប់ឃើញមានអ្នកទោសស្រីស្រីវៀតណាមចូលមកខ្ញុំជាអ្នកយាមនឹងយកបាយទៅឲ្យខ្ញុំដឹងតាមរយៈអ្នកសួរចម្លើយ ថាស្ត្រីទាំងនេះជាស្រីខូចរបស់ទីហ៊ានវៀតណាមដែលខ្មែរក្រហមចូលទៅវាយបានហើយចាប់យកមកខ្ញុំបានឃើញបរោះទីហ៊ានវៀតណាមម្នាក់ដែលខ្ញុំយាមក្រោយមកខ្ញុំមកយាមទ្វាររបងដដែលតែមិនដឹងម្នាក់នេះទៅណាខ្ញុំមិនស្គាល់ឈ្មោះអ្នកទោសធំៗដទៃទៀតទេពេលខ្លះគេយកអ្នកទោស ទាំងជាប់ដៃចងមុខយកទៅសួរនៅកន្លែងផ្សេងខាងកាត់កន្លែងខ្ញុំសសលោកនៅទីនេះរហូតកផខ្ញុំនៅរហូតដល់បែក1979សសលោកដែលមានរៀនសូត្រនិងទទួលការណែនាំពីដូចឬទេកផខ្ញុំបានរៀន 2 ដង ម្ដងប្រហែល2-3ថ្ងៃរៀនអំពីការការពារកុំឲ្យអ្នកទោសរត់រៀនលក្ខន្តិកៈបកសភាពការនយោបាយនិងសង្គ្រាមដូចបង្រៀនផ្ទាល់គាត់ថាកុមារជាទំពាំងស្នងឫស្សីរបស់បកសសដូចនឹងហោជាមនុស្សត្រូវគ្នាទេកផខ្ញុំឃើញគាត់ធ្វើការជាមួយគ្នាធម្មតាឆេន នេះរសារបស់ដូចមានផិនភាកសម្បល់ជ្រះមានដំបងមិនខ្ពស់មិនទាបរៀងមូលកាលនោះមិនតាន់មានប្រពន្ធស្រុកកំណើតនៅអមលៀងសសអ្នកនៅជាមួយគ្នាលោកឃើញនរណាត្រូវចាប់ទេកផខ្ញុំមិនដែលឃើញដឹងតែបែកគ្នាឆ្នាំ 1979 សសលោកមានស្គាល់អ្នកណាផ្សេងទៀតទេនៅផ្នែកណាខ្លះកោផធំជាងគេគឺដូចបន្ទាប់មកហជាអនុចាន់សំរែងជាសមាជិកកងការពារកងសួរចម្លើយកងចាប់ចងពួកចុងភៅអង្គភិបពេទ្យកន្លែងខ្ញុំយាមមានប្រធានឈ្មោះស្រី កងចាប់ចងមានប្រធានឈ្មោះហុយទៀបនិងពេងកងនេះមានប្រើឡានអាស៊ីនសូវៀតនិងឡានចិនប្រហែល 4-5 គ្រឿងសម្រាប់ទៅចាប់តាមភូមិភាគ
Krau pini, knum flick or high. Saw saw. Mean dial curing gate bomb chim netto. Go paw, man dial day. Saw saw. Mean dial curing net so jum lie, twirl dear on the gum netto day. Go paw. Knum curing toll. Curing net so jum lie, we netto nung rum pot. Chalk side plung. Lưu sô xâm lên sài rộ bó nẹ tổ. Khơi bẹt mọc chia ba nẹ tổ đài miên rộ bùa. Nẹ xua châm lái cục ní xót tay thua tì rôn cám lơn nẹ tổ. Nông nú miên tối đài chia nẹ xua châm lái phong đài. Do sò, câu ca thua tì rôn cám ní đốt chia nẹ bằng chia rứ. Cô phò, bạn, cứ nhóm thuộc đấng bị đốt nơi còn lánh xà la riêng. P. Protein gong roy. Protein gong ha. Put got ta. Net to. Goo chick mang. Hai. Ba munch loy. Act twer tear on the camp ban. Saw saw. Pay rot muy pon pram bun roy. Jet sub pram bun. Ta mean banjee pit dutch. I twer yang na. Jumpo net to. Go paw. Con lank nyum yim. Goo mock doll pay no. Pom mean net to. Tear day. Còn màn thằng ngày môn pram pi mạc gà ra mùi pon pram buôn rồi chất sập pram buôn. Nhóm có trời kê áo mộc diếm nơi khang à kia thông. Còn lại trọ chỗ sọt ngày. Đói miên nẹ tô tràn phê. Nẹ tô tiền ní trời xâm lập nơi tù xa lại. Khá đặc tơ trường ai khá. Cứ ơ rô linh. Môn pê lụa gọt bụa nhóm rụt. Nhóm ban khơi ca xâm lập ní đòi tuần. Nhóm mình ban khơi đôi nơi tì nụ tề. Tái và khuyến ca chặt tăng rộng bọc gót. Khuyến na hiên thơ tề. Xo xo, o con tràn. An ơi đạp chùm lái, xạ xây mình miên chùm to ở vầy tề. Hai sọc chất cho hạt lệ khả. Ai kia xa thoát chùm lòng mùi chụp bắp. Rư. Ai kia xa cho bạp đàm nà muối, nông châm nàm ai kia xa cho bạp đàm đò tay tiết nây ca thót. Trước bàn bà cô lào xa xây nì. Kịch ní bằng chọc nơi về liêm mong đọc phí, nâng mập hay pram nhiệt, pram muối nhiệt tí ngay tróng, nia ngay đò đài, xa xây, công phầy. Các dạ lấy xa cho cầm sợp ổng kết. Xong nông rương prung toán, lệch. Son son p chot ngay ti dọc bún khai say ha chnam pi pom pram muối lake serp sua lake son son muối chot ngay ti dọc pram bay khai kak da chnam pi pom pram pi gom not hai nơi ka to tol mok nia chnam pi pom pram bay khai kum pet ngay ti mapai pram bay. Nơi về liên mong đọc pram muối nâng pram nia tí. Dương mạng xe lầm mống chia xa cho krom sớp ông kết. Này ông chôn nông dùm rèo vị xa mạnh. Đói miên lộp hôm hè nâng lộp ly chan tục lá chia krom la mình chi ôm hồn. Ban khớn bắp xa đây bì ca bằng cát ông chôn nông dùm rèo vị xa mạnh. Chốt ngay tí mập hay pram pí khai tục lá chnam pi bọn buồn. Ban khơi, vị thiên hà sắp pram bấy, nay vị thiên tây khnóng, nay ong chân nông chung rẻ vị xa mạnh. Ban khơi, dịch đây xâm rạch, tê sất cho ngay nỉ. Đài miên vật miên rộ bọ, ôi chăn nâu rá, nâng tan hiêng đào vắn, chiên nẹ bọ prai nay ong chân nông chung rẻ vị xa mạnh, đại ban sắp bọt ruột hời. Chốn trời cháu, đài miên ăn tạ sinh nhán đôi kháng kráo, ban cho luôn nơi trong buồn mộng dường. Chúng mua căng cạch yếu hạc đôi phết bro, cắt ngay ti đọc rằm phí khai với chí cá, chứ năm mùi phòng rằm buồn rối sai sập phí. Trật đã ở thật nơi kráo ca bị nứt, bị bọt ủ cực trạm bỏ chăng môn đồ chiết, nâng ca rộng lộ bóng biến ngôn ngô nơi ăn nụ sinh nhá ti kông dư náo, cho ngay ti đọc phí. Khai xây hà, chnam mùi pom pram buôn rối xa sắp pram buôn. Bắt lửa mơ, đài miên cháy, nâng đón tiết tố, tam mì tra pram muối,
Mitra Mapai from Buntamai, Nung Mitra Sams up from Buntamai, Najab, Slay Pika Bangkat, Ang Chunum Jumre, Vixaman, Jot Naiti, Mapai from P, Kai Tokla, Chnam Pipon Bun. Zap Pregna, Nay Ang Chunum Jumre, Vixaman, Lok Robert Petti, Nung Netsray, Jilling, Trout Ban, Chunum Nung Trum Trout Rui Hai, Ampika Sojum Lining. Nực nông lý khách chung đồng nâng cho tháng ngày tí đọc rạm buôn khai công phẹt chnam bì phòng rạm bầy. Nhạc sợi chia liêng miên vọt tà miên. Lục Robert Petty trực ban đồng náng đòi lục Alex Bart chung nối ca chôn khắp buộc xa phê nhà. Lục mê thư vi ca sạ vốt nâng phong xô rú xa mê thư vi rộ bọt chôn trời cháu trực ban có ảnh chơi. Nực nông đầy ca có ảnh chơi cho ngày tí đọc rạm buôn hai công phẹt chnam bì phòng rạm bầy. Nâng miên lật phiếp ban bị nật xâm nông rướng tăng bì bê nung mộc miên vọt miên tiàng bì nẹ. Xa xây hâm hối prạ khón xua thí công phái môm náy văn nát nâng sao mệt để ban sọt đuổi hỏi srop tam vị thiên mà phải buôn nay vị thiên tây khnóng nay ăn chum nôm chum rẻ vị sam mánh miên vọt miên đam bận đăng rót bạ về ní lục chống mấy nâng sạ mê thì vị bọc cốt lục mê thì vị hong cầm xuống trợ ban co anh chơi nơi khnóng đây ca co anh chơi cho ngay ti đập rầm buôn khai cùng phe chnam pi phom rầm bấy nâng miên lật hiệp ban pi nật sầm nôm rướng tăng bì bê nụ mộc miên vọt miên. Đàm bận đăng rọt bạc về ní, lục bu mến, nâng mê thị vi bọc cốt, lục mê thị vi dông phản nất, trực ban có anh chơi, nơi khnông đầy ca có anh chơi, cho ngay ti đọc rạm buôn, khai công phẹ, chnam bì bọn rạm bấy, nâng miên lật hiệp ban bì nất xâm nông rướng, tăng bì bê nụ mộc miên vọt miên. Bắp đám nơi cầm nọt hẹp ní, trực ban xô xê chia phía xa khả mài. Ca to tôl mục nìa. Xóm nú rộp bọt lục xạ cho gram sơ bằng kết, mạng xe lầm mộng. Ca pi mà xô lầm mánh, lục tiàng ọ, ban tư tôl xa lãnh, chia mùi dường. Hỏi, ban phát đo ai dường, nơi bò miến tiện tôn nâng tì nụ. Ta lục. Nơi tay ác áng ở với đại lục ban định dây nơi tìm nục tha chìa ca bật đại rực tế. Xa xây công phẩy. Bạn, nhóm xong mình chạy ác áng đọt đàn. Ai kia xa cho bạp đám, nơi ca thọt rụp nâng xâm lến. Trời bạn bật lạ bọt ra nơi trong phù mục chôn trời chào ní, nâng mê thị vi bọt chôn ní. Nâng trời bạn cho hạt hạ lệ khá, đòi dương rô la mình chí. Sa hạ bệ nhá, chôn trời cháu, nâng mê thư vi rô bọt chôn nì. Ai kia xa chấp bạp đào mùi chấp bạp, nấy ca thọt rụp hiếp, nâng xâm lến, trực ban pro côl ai chôn trời cháu nì. Đòi xa, mù là hạt bà chai kia tế, dương mân ai pro côl nâng ai kia xa chấp bạp đào mùi chấp bạp, nấy ca thọt rụp hiếp, nâng xâm lến tự ai xa xấy, nâng đa mặt đăng rột bạ viên ní, nìa bê nì tề. Phần tái dương bộ côn ai bộ kế nơi chấp bắp thọt trong lòng mới chấp bắp nơi cầm nọt hẹt nỉ. Nơi về lia mong đọc pram muối nâng xam sấp pram nhiệt tì lình nghếch dương ban ai cổ la mình chi an khlang khlang nơi cầm nọt hẹt. Nơi ca to tôl mục nỉa tự ta mà vấy đại ban cọt trà. An ai đạp hỏi chốn trời cháu xạ xấy. Nâng đa mặt đăng rọt bạc về ní, mình miên chúng tôi hỏi vầy tề. Hói, sốc chất cho hạt lệ khả. Xạ xây, công phầy. Các đại gia lấy xa hạ chạy krom sớp ổng kết. Xóm nôm rương pro mật toán lệch xôn xôn pí, cho thang ngay tí đọc bốn khai xây há, chnam pi poam pram mùi. Lệch sớp xùa. Lệch xôn xôn mùi cho tháng ngày tí đập rạm bấy khai cạc đá chnam pi poan rạm bì. Cầm nót hết nơi ca to tôl mục nìa. Chnam pi poan rạm bấy
khai cung phe, ngay tì mập hay pram buôn, nơi về lia mong pram buôn, nâng mập hay nhiệt tì. Dương du bần lến, nâng mạng xe lồng mong, chia xa chạc rộng sớp ông kết, này ông châm nông nhầm rẻ vị xa mạnh. Đòi miên lột hôm hè, nâng lột ly chăn tục lá, chia cổ la mình chi ôm hồn. Ban khởi, chấp bác đây phi ca bằng cát, ông trùm đông trùm rẻ vị xa mạnh, cho ngay tí mập hay bàm phí, khai tục lá chăm phi bọn buồn. Ban khởi, vị thiên hà sập bàm bấy, nay vị thiên tây khăn ông, này ông trùm đông trùm rẻ vị xa mạnh. Đòi miên quát tầm miên, rộ bó, ui chăn nô rá, nâng tan hiêng đà văn, chiên nẹ bọ prae nầy ong chùm nông dùm rẻ vị xa mánh, đại ban sạch bọt rụi hời. Chốn trời chào, đại miên a tạ sinh nhán, đội khang kráo, ban châu khluôn nơi trong buôn mộc dường. Chmua, căng cạch yếu, hạc đôi, phết bró, cát ngay tì đọc rằm pí, khai vệ chí cá, chnám mùi phòm rằm buôn rối xa sập pí. Trời đạ ai thất nơi kráo, ca bị nất, bị bọt, Ukratikam, Prochang Manuschit, Nung Ka Rom Lo Bom Pin, Ngon Tngo, Nay Anu Sanya, Tikrong Zernau, Chot Ngai Ti Dapi, Kai Saiha, Snang Mipon Prambunroy, Sais of Prambun. Butler, Dai Min Chai, Nung Don Tito, Tam Mitra Pram, Mitra Pramui, Mitra Mapai Prambun Tmai, Nung Mitra Sams of Prambun Tmai, Nay Map, Lai Pika Bongkat. Ông chùm nôm dùm rẻ vị xa mánh, chọt ngay tí mập hay bàm pí, khai tục lá, năm pi bọn buồn. Giá hạ bệ nhá, này ông chùm nôm dùm rẻ vị xa mánh, lộc rô bè bờ tí, nâng nẹ sầy chia liếng, đại trách ban chun đâm đấng trâm trời rụi hỏi. Ông pi ca xua chùm lại ní, nơi khăn nông lị khật, chun đâm đấng, chọt ngay tí đọc bàm buồn, khai công phẹ, năm pi bọn bàm bầy. Nhà sợi chia liếng miên vọt tầm miên. Lộc rô bè bờ tí, trực bàn đồng náng đói lộc à lệch bát chùm núi ca chôn phúc giá hạ bệ nhà. Lộc mê thê vi ca sà vốt nâng phong xô rút giá hạ mê thê vi rô bọt chôn trời chát trực bàn có ảnh chướng nơi khăn đầy ca có ảnh chướng cho ngay tí đọc rạm bốn khai công phẹ năm pi bòn rạm bầy. Nâng miên lịch lật phiếp bán bì nật xong nông rướng, tăng bì bê nụ mọc, miên vọt miên tàng bì nẹ. Dạ xây lộc hâm hồi, lộc prạc khón, lộc suốt thí, lộc công phái, lộc môm náy, lộc văn nát, lộc mọ xì thím, nâng lộc sao mệt, đại bán sọt rụi hái. Sọp tam vị thiên mập hay buồn, nay vị thiên tây khăn ông, nay ông chùm nông nhùm rẻ vị xa mánh, miên vọt tầm miên. Đa mật đăng rọt bạc về ní, lộc chông mấy, nâng mê thị vi đọc bọc con. Lộc mê thị vi hông cầm xuống, trời ban có ảnh chơi, nơi khăn ông đầy ca có ảnh chơi, cho ngay tì đọc rạm buồn, khai công phẹ, chăm pi bọn rạm bấy, nâng miên lật phiếp, ban bị nật xong nông rướng tăng bị bê nụ mộ, miên vọt tầm miên. Đa bận đăng rọt bạc về ní, lộc bu mến, nâng mê thị vi đọc bọc con, lộc mê thị vi, dông phan nật, trời ban có ảnh chướng, nơi khăn ông đầy ca có ảnh chướng. Chọt ngay tì đọc rạm buôn, khai công phẹ, chnám bì bòn rạm bấy, nâng miên lật tập hiệp, ban bị nật xong nông rướng tăng bị bê nụ mộ, miên vọt tầm miên. Bắp đám nây cầm nọt hẹp ní, trời ban xô xê chia phía xa khmai. Ca to tôl mục nìa. Xóm nua rộ bò lục xa chạy krom sớp ông kết, mạc xe lầm mộng. Xa xây tiàng ọ, ta lục miên đại ban khớnh, ca xóm lắp chia chốt nơi khai mạc rá, chnám mùi pom pram buôn rối chất sập pram buôn đại rực tế. Dạ xây công phải, nhóm tốt tuốt sko ở vấy, đại nhóm ba nị dưới, nơi ngay tì mập hay bàm bí, khai thân nú, chnám bí bòn bàm bí.
Khmer bật chìa bàn khơi ca xâm lạp nụ. Pro hai chìa pi rư bay ngay, môn ngay rụng đó phạm pi mạng ra, mùi quan phạm buôn rối chất sập phạm buôn. Bọn tái, Khmer mạnh bàn cho ruông nông ca xâm lạp nụ tỉ. Xâm nụ rộ bọn lộc xạ chạy gram sớp ổng kết mạng xe lầm mộng. Lộc công phải, ta lộc bằng chạy áng, ông pi ở vấy đài lộc bàn pro ca, nơi trong buôn mục សាព្រះអញ្ញាកាលពីថ្ងៃទី14ខែសីហាឆ្នាំ2006នឹងចំពោះមុខអ្នកស៊ើបអង្កេតរបស់សាចក្រមស៊ើបអង្កេតនៅថ្ងៃទី28ខែធ្នូឆ្នាំ2007បានដែរឬទេសាក់សីគង់ផៃបាទខ្ញុំសូមទទួលស្គាល់អ្វីដែលខ្ញុំបាននិយាយខ្ញុំនិយាយតែការពិតទេខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាខ្ញុំបានឃើញដូចសួរចម្លើយអ្នកទោសប៉ុន្តែខ្ញុំមិនបានឃើញដូចធ្វើទារុណកម្មអ្នកទោសនោះទេសំណួររបស់លោកសាជាក្រមស៊ើបអង្កេតម៉ាក់សេឡមុងលោកកុងផៃកាលពីពេលនៃការរៀបចំពិនិត្យឡើងវិញនៅទួលស្លែងលោកបានចង្អុលប្រាប់យើងថាលោកពិតជាបានឃើញថាមាននឹងមានការប្រើប្រាស់អាងជ្រមុជទឹកដែលបានតាំងនៅសារមន្ទីរទួលស្លែងនោះនឹងដែលត្រូវបានគូដោយលោកវណ្ណាតតើលោកនៅតែអះអាងថាលោកបានឃើញអាងនេះនៅខាងក្រៅបរិវេណទួលស្លែងដដែលឬសាក់សីគង់ផៃបាទខ្ញុំបានឃើញអាងជ្រមុជទឹកនោះមែននៅក្នុងគុកពិសេសដែលស្ថិតនៅខាងក្រៅបរិវេណទួលស្លែងសំណួររបស់លោកសាជាក្រមស៊ើបអង្កេតម៉ាក់សេឡមុងលោកកុងផៃនៅពេលរៀបចំពិនិត្យឡើងវិញនៅទួលស្លែងលោកបានប្រកាសថាលោកស្គាល់ក្តារខៀនដែលមានសរសេរវិន័យសន្តិបាលទាំង10ដែលមានតាំងជារូបថតនៅសារមន្ទីរនោះចូលលោកពន្យល់ថាតើក្នុងលក្ខខណ្ឌដូចនេះដែលលោកបានឃើញក្តារខៀននោះសាក់សីគង់ផៃក្តារខៀននោះត្រូវបានដាក់នៅជាន់ផ្ទាល់ដីនៃគុកពិសេសនៅជិតផ្លូវដើរដើម្បីឲ្យគ្រប់គ្នាគោរពតាមឯកសារច្បាប់ដើមនៃការថតរូបភាពនិងសំឡេងត្រូវបានបិទស្លាកបោះត្រានៅចំពោះមុខជនត្រូវចោទនេះនិងមេធាវីរបស់ជននេះនឹងត្រូវបានចុះហត្ថលេខាដោយយើងក្រឡាបញ្ជីសហប្រាជ្ញាជនត្រូវចោទនិងមេធាវីរបស់ជននេះឯកសារច្បាប់ដើមមួយច្បាប់នៃការថតរូបភាពនិងសំឡេងត្រូវបានប្រគល់ឲ្យជនត្រូវចោទនេះដោយសារមូលហេតុបច្ចេកទេសយើងមិនអាចប្រគល់នៅឯកសារច្បាប់ដើមមួយច្បាប់នៃការថតរូបភាពនិងសំឡេងទៅឲ្យសាក់សីនឹងដើមមិនដឹងរដ្ឋបវេណីនាពេលនេះទេប៉ុន្តែយើងប្រគល់ឲ្យពួកគេនៅច្បាប់ថតចម្លងមួយច្បាប់នៃកំណត់ហេតុនេះនៅវេលាម៉ោង 17:25 នាទីល្ងាចយើងបានឲ្យក្រឡាបញ្ជីអានខ្លាំងខ្លាំងនៅកំណត់ហេតុនៃការតទល់មុខគ្នាទៅតាមអ្វីដែលបានកត់ត្រាអានឲ្យស្ដាប់ហើយជន់ត្រូវចោតសាក់សីនិងដើមមិនដឹងរដ្ឋបពេនីមិនមានជំទាស់អ្វីទេហើយសុកចិត្តចុះហត្ថលេខាសាក់សីគង់ផៃការិយាល័យសាជាក្រមស៊ើបអង្កេតសំណុំរឿងព្រំបទានលេខ002ចុះថ្ងៃទី14ខែសីហាឆ្នាំ2006លេខស៊ើបសួរលេខ001ចុះថ្ងៃទី18ខែកក្កដាឆ្នាំ2007កំណត់ហេតុនៃការចុះធ្វើការស៊ើបអង្កេតដល់កន្លែងកើតហេតុឆ្នាំ2008ខែកុម្ភៈថ្ងៃទី27នៅវេលាម៉ោង8កុត
ban khơi ca ba ca sập xúa lơ mua căng cạnh yêu hạt đốt trai ban đã hỏi thật nơi cám ca bị nứt trong bua bắt ukrat cám pro chang monosuchiet nâng ca rồng lộc bóng biến ngôn ngữ lơ sự thị sinh nhà ti crong dơ não cho ngay ti đập pí khai say há năm mươi bốn trăm bốn mươi sáu trăm bốn mươi bốn bắt là mơ đại miên trái nâng đón tiệt tô tam miệt ra trầm miệt ra trầm muối miệt ra mập hay trầm bốn thầm ấy nâng miệt ra sam sập trầm bốn thầm ấy này chỉ bắt đây pi ca bằng cá ông chum nôm chum rẻ vị sam mảnh cho ngay ti mập hay trầm pí khai tục lá năm pi bọn buồn ban khơi vị thiên ha sập pram chạy pram bấy nay vị thiên tây khnóng nay ông chum nôm chum rẻ vị sam mảnh ban khơi đầy ca cho đo ti còn lại cho ngay ti mập hay muối khai công hẹ năm pi bọn pram bấy dương du bình lệnh nâng mạng xe lòng mong giá hạ trái cọm sớp ân kết nầy ân chung nông dùm rẻ vị xa mánh nông tô la ca Campuchia đài miên quạt tà miên lộc hôm hèl nâng lộc ly chan tục lá chia cổ la bành chí nâng lộc tan hiên đà văn lộc ôi chan nô rá nâng lộc chín xăm vị bol nẹ bọ prai nầy ân chung nông dùm rẻ vị xa mánh đại ban sắp bắt đuổi hời dương phơ đông ná mọc đó vạ rị vến nây xa rạ môn tí tùa xa lánh rị thị ní nôm bình nơi tí nụ dương khơi miền lục xây chia liếng nâng lục rô bè bờ tí xa hạ bệ ở nhà nây ông chùm nôm chùm rẻ vị xa mạnh càng cách yêu hạc đốt nâng mê thị vi rô bọc luôn lục ca xa vụt nâng lục phong xoa rủ chúng mày đam bận đắng rót bạc về ní nâng mê thề vì rót bạc luôn lục hong cầm xuồng bu mình đam bận đắng rót bạc về ní nâng mê thề vì rót bạc luôn lục dông phàn nật xa xây văn nạt mòm náy suốt thí hâm hối sao mệt bạc khón công phải nẹ chùm niến dô rong lơ xích đà trắc ban chăn tăng nói đầy ca cho ngay tì đọc phí khai công phẹ năm pi bòn pram bấy có miến vọt miến nơi tì nu phong đài đàm bấy riết chấm rộ bài ca rộ bọc luôn hai ban thọt rụt đài miến chóp nơi khnóng ốc bạc xâm bòn nơi cầm nọt hẹt nỉ mùi ca hai chú mô nẹ đài miên vọt tà miên chốn trời chát bỏ ca thà skol văn nát bù mến chôm mấy mòm náy suốt thí nâng hâm hồi xa xây công phải bỏ ca thà skol đốt mòm náy nâng hâm hồi xa xây công phái bần dôl thả bần tốt bị cột chụp tổ túl bần tục giếm nơi khang cầu mộc cột trời bán kê chặt bần chún ai tờ giếm nơi cốc bị xe đài thất nơi bị cầu à kia ế cột nị dây thả cột bán khởi đổi mộc nâng xua châm lái nẹ tố nơi cốc bị xe nẹ giếm nơi tì ní mình ai cho tới cục bị xe tê con tay nhẹ giếm cục bị xe ai cho mộc tì nị bàn cốt mộc giếm nơi à kia ní chất bê Việt Nam cho mộc đỏ cốt thá mình cốt mua nhẹ xua châm lái tiền ọt tê cốt bị bò ní ông bì rộp biếp nây ca thơ tì rôn nè cám dọc mà chôl chạc cỏ trọ chương nhẹ tốt trò mũi nhẹ tố nông tật cỏ bần tốt pi ca xua chầm lái nhẹ tố trực bàn bành chun trình tai mình đấng tư ti nà tỉ
tân nâng tiên cung nú đai băng hành bí nẹ tố đếch đồng riêp chia chúa văn nát bần dôl thá có trực bàn kê khung nơi chôn lớ nơi à kia nông bần tục muối đài miên xạ phiệp bạp nỉ dương tới cả tha khánh bạm buôn chạch muối kháng kào xạ xây bạc khón nâng cung pháy tổ tuôn sko thà bất chia miến bần tục rộ biệp ni bạc gọt mèn. Nơi trong buôn mục an tram tật, xạ xây mom náy, xạ xây bạc khón, nâng xạ xây suốt thí, bỏ cá thả, buộc kế, mần đăng thả, miến an tram tật nị tể. Tôi tư vĩnh, xạ xây công pháy, bần dôl thả, cót ban khớnh, an tram tật bạp ní, nơi khang kráu bạc rị bên cốc, nâng nơi cốc, nông cốc bị xẻ. Cót bần thêm thả, thông chớ đại đạc tăng nơi chất an tram tật, trâu ban bòng bình đòi tật cọ trò chẻ. Xa xây nia nia, đó chú nơi ca bằng chẻ mùi trong nuốn, tẹt tân nâng ca xâm lập. Cung phái nơi tai an ông pi xích đầy bọc cá rộ bọc luôn còn lòng mọc đại thá cốt bàn miên vô tâm miên nơi nông ca xâm lập muối nơi phê dục cốt cúc bằng chạy thả nẹ tốt đại kê xâm lập trâu bàn cọp nơi chất cục bị xẻ nơi nông bạc rị vến so mà phay muối nia xạ mây cá đại cát hẹt nụ bọn tài nơi khang kêu rộ bóng nơi bạc rị vến sọc ngày nỉ. Nẹ chô rùm tiền ọ chạy chánh pi ti còn lành riêng chóng nơi mong đọc rằm pi nâng đọc rằm nhiệt tí đói mân miên ô bạc đệ hẹt na mùi lại. Cá xâm đánh lăng vinh ní trực ban thọt chia rụp hiệp nâng xâm lến hai chấp bạc thọt châm lón mùi chấp bạc nơi ca thọt rụp hiếp, nâng xâm lến, trực ban bỏ cốl, ai chân trời chào. Cho áp đám nơi cầm nọt hẹt ní, trực ban xô xê chia phía xa khmai, nâng bà răng, nâng bần tọa mọc bọ prai chia phía xa ông lề. Rồi la bành chì, ly chanh tục lá hôm hè. Mặt cõi bì bàn sắp đập nơi cả an chấm lời cầm đặt hết nơi cả sắp đập chấm lời xạ xây cầm đặt hết nơi cả sù tổ tul hay nâng cầm đặt hết nơi cả chọc phí nít đào cả lại cả hết ta cầm phù xạ xây cùng phái ta đâm nàng xa phí nhà miền người vầy trong quát thông qua đại tí xông chơi nhu. Lục thiên chấm phút sạc khay cam bỏ sạc xây một cung phái đài lục xây cả làm chi à nằm ở mình ní đầm nàng ai ca bùng miên thua vây khát xung qua rưu tỏ và lời cho khang cửa mê tử vi đầm nàng đài mà đang đọt vô ní ta miên ở vây thua ca khát xung qua tí nữ cầm đọt hết đại bản an đời làm chi sạm nạc cá ông bánh mê ni nên mê thư vi lăng về nở ở những chấm còn miên ca chấm to rực o to và đại mê thư vi ca việc cái đấy tờ miên ở vây trong thư ca cắt tầm con rực o to và từ nâng cầm nọt hết đại bản an đời cứ làm chi sạm nạc ca mai mê ni tí chấm phù xạ xây chấm mùa cùng phai oui monsieur le président la mettez-vous la défense un problème le protein
Est-ce que le bureau des coprocureurs pourrait indiquer à la chambre lesquels de leurs témoins disent la vérité? Ce témoin contredit un certain nombre de déclarations qui ont été faites devant cette chambre par les autres témoins du procureur. Par exemple, quand ce témoin vient dire que Duc a interrogé lui-même, d'autres témoins du procureur sont venus dire le contraire. Quand ce témoin dit qu'il y avait une baignoire, d'autres témoins du procureur ont dit le contraire. Quand ce témoin dit qu'il a vu les 10 règles de discipline sur les murs, encore ce matin, nous avons entendu un autre témoin du procureur qui dit le contraire. Ma question est la suivante, adressée au bureau des coprocureurs. Pour la clarté des débats, pouvez-vous indiquer à la Chambre lequel de vos témoins dit la vérité? Vous rendrez service à la défense, mais aussi à la manifestation de la vérité. Your Honours, we all heard Your Honours' question to my learned friend whether he objects to the admission of this witness testimony into evidence without calling this witness to the court. My learned friend once again did not respond to Your Honours' question. Responding to the matter raised by my learned friend, Your Honours, being very experienced judges, are well aware that a trial of this nature will clearly not have every witness repeating a testimony as if every witness was telling the same story. They are all humans. There are at times some differences in the way one witness describes an event from the way another witness describes an event. I think it's early at this stage to get into this. After all, this is what Your Honours will do at judgment, and this is what we shall argue at the time of closing submissions as to the weight to be assigned to the testimony of every witness heard by Your Honours. So my most respectful submission to Your Honours is it's premature at this stage to get into who is right, who is wrong. That's not my job. It's Your Honours' business to do, to ascertain the truth. After all, we are assisting Your Honours in that matter. I would most respectfully request my learned friend to respond to Your Honours' question whether he has any objection to the admission of this particular witness's testimony. Thank you. Your Honours, voilà. Merci, Monsieur le Président. La défense ne s'oppose évidemment pas à ce que ce témoignage soit versé au débat et souhaite que le procureur réponde à la question qui a été posée. Lesquels de vos témoins disent la vérité en face de deux affirmations contradictoires? សាស័យមួយណាដែលប្រាប់ការពិតដែលបញ្ជាក់ថាមានកំណត់ហេតុពីរដែលផ្ទុយគ្នានឹងជាកិច្ចបន្តគឺគុលឱកាសដល់ជនចាប់ចោតដើម្បីធ្វើការកត់សម្គាល់ចំពោះកំណត់ហេតុការស្ដាប់សំឡេង សក្ខីកម្មរបស់សាក់សីដែលបានអានដោយក្លាមជីលោកស្រីសែតកុលវិធីអមញ្ញមិញនេះប្រសិនបើលោកមានបំណងលោកប្រធានជាទីគោរពសភាពការរួមរបស់
đây là gì ông pi ông cất cam nơi sau mà phơi muối sắc khay cam rồi bỏ quăng phay tay chuột nè việc còn tại chị thay muối sản phẩm chun ông sạ bàn cá chun chiết bị chỉ chun cam bị chia ở giọt bên ông đòi lại bánh hà kha để sạ xây quăng phay lướt ra đối chiến gì bị đường thập mạn toàn tự suy chậm lại nẹt tô miền an chỉ muốn tức sa cây cam bập hết đi hai anh miền ạ đã khiên tự xe mình đi xong tập ba tập đọc con bà nhà hà ông đi có ban tự chơi về nên một ông sạ văn à cán đi du đại hà hết phật chẳng sang kháng sức tập bàn lớn chun ông chừng ngung chừng ra hụt hời được cho nay khi ông kết thả sạ cây cam rồi bỏ sạ xây quan thái bia chỉ bằng hà mũi bờ phía sắt ông khlết kinh như thả tại chỉ cam mũi mình ai thưa sạ xây nghĩ tiện kheo ra bàn thì đối với những tục bệnh hà này chúng ông chúng chúng nghe lục bài ta bị trả ra cho chúng ta miền này thì cứ xông chung bệnh hà này rồi việc bàn trọng cắt ca bị phải chế to bá chúng chúng nghe lọ hỏi đòi lại tại phụ dụ bị chôn mình không biết dùng tuần đại là khi nhông tại xông mọc bị khăn của bông chân nắng khi nhông nâng sở rộp chún ông xạ bà nà ca nửa bê ná đại là chóc cổng phụ mình cũng tuấn để mau bị cầm phong chức năng tăng quả mán nơi sau mà phình vui nơi không biết nó cầm sông cổ rục để cá chung bật này đợi cổ rục một lần đi đó về bởi lì rồi xìl trời phá ạ xa mạc ca hơi chẳng ông dùm rè xa ta bồn bọc ca phá ạ xa mạc ca xong rạp ngày đi trầm đi hay sắm là cá, nâng lực từ bàn to, nư ngày sai chạp từ lưu mòn, không buồn phức, hay ngày sau này chúng chuẩn bị chun đọc kỹ kỹ nâng sa thiên đại chun và bàn chuyện phòng đá thời ai nhất cứ đào phơi thạch khay cắm chấm pu và nè chấm niên David Chandler chân sông kỹ kỹ đừng có chìm anh đồ đấy mình thì không khéo nom chuẩn bị cho tất cả mình thì không khéo với hay nom chuẩn bị cho một căn sa tam la cá nơi ngày sau ấy bàn môn mong môn bực xong chân trong chân.